အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ AVS community discussion group မှာကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်တို့အခု AWS foundation course အတွက်ကတော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါမဲ့ဒီ prerequisites ထဲကလက်ကျန်ဖြစ်တဲ့ intro to machine learning ထဲက lesson 9 clustering ကိုကျွန်တော်တို့ဆက်သွားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီခါတော့ video လေးအတူကြည့်တဲ့ပုံစံနဲ့သွားတယ်ပေါ့နော်ခါတိုင်းကတော့ဟို AI နေကြည့်ခဲ့ပြီးရင်အတူဆွေးနွေးတာပါအခုကကျတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းအဲ့လိုလုပ်ဖို့အချိန်မရတော့ဘူးတခြားကိုတွေလည်းအလုပ်တွေအကြောင်းကိစ္စတွေနဲ့ဆိုတော့တူကြည့်တဲ့ပုံစံနဲ့သွားလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့တော့ဟုတ်ကျွန်တော်တို့အတူကြည့်လိုက်အောင် So Katie, this is going to be a unit on unsupervised learning. Unsupervised learning is something that's very important because most of the time the data that you get in the real world doesn't have little flags attached that tell you the correct answer. Machine learner in that. Yeah. Sorry. Okay, sorry, Bob. Katie, this is going to be a unit. So Katie, this is going to be a unit on unsupervised learning. Unsupervised learning is something that's very important because most of the time the data that you get in the real world doesn't have little flags attached that tell you the correct answer. So what are you to do as a machine learner? In that case, you turn to unsupervised techniques to still figure something out about that data. Okay, let's talk about them. Given a data set without labels, or where all the data points are of the same class, there's sometimes still things you can do to extract useful information, like this data set over here, where I would say this data set is structured in a way that is useful to recognize for a machine learning algorithm. When we look at this by eye, it looks like there's clumps or clusters in the data. And if we could identify those clumps or clusters, we could maybe say something about a new unknown data point and what its neighbors might be like. Well, here's a second example of data. Maybe the data looks just like this. There's something we can say here as well. Right. So all the data in this example looks like it lives on some kind of line or some complicated shape that you seem to be drawing in there right now. Yeah, and it's used to be a two-dimensional space with X and Y over here, but somehow we can reduce it to a one-dimensional line. So that's called what? That's called dimensionality reduction. Dimensionality reduction. So we learned about a little bit about clustering. Clustering is what we'll learn in this lesson. And we see here an example of something also called unsupervised learning of dimensionality reduction, which we will get in a future lesson. So these kind of things where you find structure in the data without labels, they are called unsupervised learning. And we're now going to dive into the wonderful, wonderful magical land of unsupervised learning. Sounds great. Let's dive in. Okay. So Kate, unsupervised learning. And we're now going to dive in. Oh, I hope to share let's discussion ပေးမယ်ပေါ့နော်ဒီခါအမှန်ဆိုရင် machine learning မှာသူကအမျိုးမျိုးရှိရပေါ့နော်ဒီ unsupervised ရှိတယ် supervised ရှိတယ် semi supervised ရှိတယ်အမျိုးမျိုးရှိကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့သူက machine learning problem domain ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်သူ့မှာဆိုရင်ဒီ clustering ရှိမယ်ဒီဟာနှစ်ခုပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အမှန်ဆိုနောက်တစ်ခုပါရှိသေးတယ်ဆိုတော့ regression ရှိမယ်ဒီ classification ရှိမယ်အမှန်ဆိုဒီ problem ၄မျိုးပေါ့နော်အများဆုံးသုံးတယ်ပေါ့ဒီ classification နဲ့ဒီ regression တော်တော်များများ supervised base ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဒီ clustering နဲ့ဒီ dimensional reduction ပေါ့အဲ့နှစ်ခုအမှန်ဆို unsupervised domain မှာများတယ်ပေါ့နော်ဒါတစ်ချက်နောက်တစ်ချက်ကသူကပြောချင်တာဒီတကယ် real life problem ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်တော်များလည်းမျိုး label data ရဖို့အရင်ခတ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမျိုး structured data ရမယ်ကိုရဲ့ information နဲ့လူတစ်ယောက်က human ပါပြီးတော့ process လုပ်လာပြီးတာရှားတော့ရှားရတယ်ပေါ့နော်ရှိတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အရင်အချိန်ကုန်ပြီးလုပ်ရတာနည်း real life ကမြန်ဆန်လို့ကျင်တယ်ဆိုတော့အဲ့မျိုးဆိုရင်တော်များဆို unsupervised method ကိုသုံးကြရတယ်ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်ပြောတာဒါ Alexander နဲ့အမြင်ရပြောတာပါဟောလို့လည်း discuss လုပ်ကြပါနော် Okay အဲ့တော့သူဒီမှာပြောရတယ်ပေါ့နော်ဒီ clustering ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပေါ့ဒီ clustering ဆိုတော့ဘာမှမဟုတ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ unlabeled data တွေကကျွန်တော် point တွေထုတ်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာပေါ့သူ့ဘာသူအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ရှိနေတာပေါ့နော်ဒီတော့အဖွဲ့အစည်းနဲ့ရှိရဆိုတာကျွန်တော်သူ့ label လိုက်ကိုသူက cluster စုဝေးသဘောမျိုးပေါ့နော်ဒါလည်းစုပေးထားတယ်ဆိုတော့သဘောမျိုးဟိုတက်ရောက်နေတာပေါ့ဒီ cluster ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဒါကတော့အစပဲရှိတော့ဒါကတော့ intuition တော့ပဲနောက်ပိုင်းဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ပြောရမယ်နောက်ပိုင်းနောက်တစ်ခုကကျတော့ဗောနော်ဒီ dimensionality reduction မှာသူပြောသွားတဲ့အတိုင်းပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီတော့ point ကဒီလိုရှိနေဆိုရင်အဲ့လို2D လို့တော့ဗောနော် one dimensional reduction နဲ့ပဲဒါလည်း clustering ကိုသုံးပြီးတော့ဗောone dimensional reduction လုပ်လိုက်တဲ့ဆိုတဲ့သဘောပေါ့ okay အဲ့တော့ဒီ video ကတော့အများကြီးသိပြောစရာမရှိဘူးဟုတ်အဲ့တော့
ကိုတော့ဟုတ်ဘာလေးဖြည့်ပြောခြင်းနေလည်းမသိဘူး ဟိုဟာလေ KNN ကအဲ့ unsupervised ကိုတုံးတာဟုတ် ခုနက cluster ဟုတ်တယ် cluster တွေတစ်ခုချင်းစီခွဲတာက unsupervised ကိုပြောတာ ဟုတ်တယ်အဲ့ K K means မှာပါ KNN K means တူတူပဲနော် K nearest neighbor လား KNN လို့ခေါ်တယ် ဟုတ်တယ်ဟုတ်အတူတူပဲနဲ့တွေ့ကျွန်တော်လေ တချို့ဟာလေးတွေကလေမောင်လေးတိလားတချို့ဟာလေးတွေကလေတော်တော်များများ machine learning မှာလေတော်တော်များ statistical method တွေလည်းပြန်သုံးနေပေါ့နော်ခုနက k nearest neighbor တို့ဘာလို့တော်တော်များတူတူပဲတိလားအဲ့လိုမျိုးအရင်ကွာပဲတိတ်မရှိဘူးဒါပေမဲ့သူဒီဟာကိုပဲ plan domain မှာသုံးချင်လဲပေါ့မူတည်တယ်ပေါ့နော်အခုဒီမှာဆိုရင်တော်တော်များအဲ့လိုမျိုးမြင်စီတယ်စင်တူရိုးမလေးတွေပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော် k mean square တို့ k clustering တို့ k nanan တို့သူတို့ဒီ mathematical formula လေးတချို့ကလေမတူကြဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့စင်တူရိုးမလေးတွေသုံးကြတာများတယ်ဒီ ML မှာဆိုရင်တော်တော်များကဒီသူက ML နဲ့ပတ်သက်လာရင်တင်ချာလေးလုပ်ထားလို့မရဘူးเนาะဒီ statistic ကိုလည်းပြန်ပါတယ်ပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးဟာလေးပါပဲခုန Canon နဲ့ပတ်သက်တာလေးပြန်ပါပါပဲအဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးလေး Okay ဒီကဒီမှာကြာတော့ဘယ်နေရာမှာအဓိကသုံးမှာလဲ special လုပ်မယ့်နေရာပေါ့เนาะဒီမှာသုံးနေဆိုပေါ်လေးပြောတင်တာဖြစ်ပါလိမ့် Okay ပါကိုမင်းကျော်ထိုးရင်မင်္ဂလာပါကိုပြန်ရောက်လာပြီအော်မင်္ဂလာပါဗျာကျွန်တော်ဒီနေ့ quarter end ရှိလို့နည်းနည်းအလောက်ကနောက်ကျနေလို့ ဟုတ်ရပါတယ်ခင်ဗျာ join ပေးရတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာ ဟုတ် clustering movies So here's an example that should make it intuitively clear that clustering sometimes makes sense. So take Katie and me. We both have a movie collection at home. And just imagine that both of us look at each other's movies and our own movies, and Katie gets to rank them from really, really bad to great. And I, too, get to rank the same movies from bad to great. Now, it so turns out that Katie and I have very different tastes. Maybe some movies that I love, like all my James Bond movies, that Katie doesn't like as much. And there's others, all these chick flicks that Katie loves, and I don't. So somewhat exaggerated. It might end up that our movies fall into different classes, depending on who likes which movies. So say you're Netflix, and you look at both my queue and Katie's queue, and you graph it like that, then you could conclude, wow, there's two different classes of movies. Without knowing anything else about movies, you could say there's class A and class B. And they're very different in characteristics. And the reason why Netflix might want to know this is next time Katie comes in, you want to kind of propose a movie that fits into class B and not into class A. Otherwise, she's very unlikely to watch this movie. And conversely, for me, you want to reach into class A versus class B. In fact, if you were to look at those movies, you might find that old style Westerns are right over here and modern chick flicks might be sitting over here. Who knows? But that's an example of clustering because here there's no target labels given. No one wrote down for you that class A and B existed, but after looking at the data, you could, through clustering, deduce there's two different classes, and you could even look at the movie titles and understand what these classes are all. Okay ဒါဗီဒီယိုကတော့ဒီလောက်ထိပဲပေါ့နော်ကိုဟုတ်တရားလောက်လုပ်ပေးပေါင်းဒါလွယ်ပါတယ်ခုနကျွန်တော်တို့လည်းပြောပြပါလိမ့်ဆိုတော့လေကိုပြဖြိုးဟိတ်နည်းနည်းကိုနားတဲ့လောက်လေးပြန်ပြောပေးပါအောင်ခင်ဗျဒါကသူက2ယောက်သူတို့လူ2ယောက်ပေါ့အဲ့2ယောက်ကိုမှသူကြည့်ရဲ့ movie လိုက် cluster တစ်ခုစီခွဲလိုက် class A class B hello ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကြားပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ခွဲလိုက်တယ်ပေါ့ခွဲပြီးအခုဆက်ပြောမှရက်သွားတာဟုတ်မဟုတ်ရတယ်ခွဲလိုက်တယ်ပေါ့ဒါဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ Netflix တို့ဘာလို့လဲကျွန်တော်တို့ဒီ clustering ကိုသူသုံးတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဆိုကျွန်တော်ဆို action ကြိုက်ပေါ့ကျွန်တော် action ပေါ့ movie ကသူတို့ဟိုစီစဉ်ပြီးထားပါတော့မင်းကဖဲ movie ကိုကြိုက်မင်းကဒီထားပါဒီ movie ဆိုဒါ action လို့သူကအဲ့လိုဟို label ပေးထားရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘာကိုကြိုက်လဲဆိုတော့ label မတက်ထားဘူးသူက movie သူရင်းစီမှာကaction ဆို action romance ဆို romance ဆိုတော့သူက label တော့တက်ထားပေးရပေါ့နော်အဲ့တော့သူကပေါ့ user တယောက်ကကြည့်လိုက်ပေါ့နော်ဒီ user ကသူကဒီ drama ကြိုက်တယ်ဆိုရင် okay သူကမှတ်ထားလိုက်တယ်ဒီပေါ့သူတခုအနေနဲ့ပေါ့ဒီနောက်တစ်ခုဆက်ကျွန်တော်ကြည့်ရပေါ့ကျွန်တော်ကြည့်ကများလာတော့ပေါ့ကျွန်တော်ဘယ်ဟာကိုပူကြည့်တာများတယ်ပေါ့ဒါတော့သိတာပါတယ်ဟို romance စိတ်ဝင်စားလို့ romance ကိုလှည့်ကိုမကြည့်ဘူးဗျာကျွန်တော် action တွေပဲစိတ်ကြည့်ရဗျာဒါဟာလေးသူများတွေနာမည်ဟိုရန်ကြီးတယ်တွေဘာတွေပြောမှလာကျွန်တော်တို့
အဲ့ romance ကိုတကားလောက်ပဲကြည့်ရပါတော့ဒါဆိုအရင်သိတာပဲအဲ့လိုဆို Netflix ကသူကဟို cluster လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်ဘယ် user တော့ဘာ movie ဆက်လိုမျိုးအဖွဲ့အစုလေးလုပ်ထားတယ်ဒီ user ကဒီ user ရဲ့ favorite ကိုသူက label မခွဲနိုင်သေးပေမဲ့ဒီတစ်ခုချင်းစီရဲ့ဟာကိုသူကခွဲနိုင်တဲ့အစိမ်းရောက်တယ်ပေါ့နော်Netflix ကိုဒီပေါ့ဒါပြောကြတာပေါ့ clustering သုံးထားတယ်ဆိုတာပေါ့ဟုတ်ဒါလေးလည်းအရင်ရှင်းပါတယ်ဟုတ်နောက်တစ်ခုလေးဆက်သွားလိုက်အောင် Okay means လာပြီ Perhaps the most basic algorithm for clustering and by far the most used is called k-means. And I'm going to work with you through the algorithm with many quizzes for you. Here's our data space. And suppose we are given this type of data. My first question is, intuitively, how many clusters do you see? Truth telling, there is not a unique answer. It could be 7, it could be 1, but give me the answer that seems to make the most sense. Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ clustering တွေလောက်တာပေါ့နော်clustering ကသူ algorithm တော့မဟုတ်တော့ဒါပေမဲ့ဒီ clustering method ကိုသုံးတာဟာ algorithm ကျွန်တော် k means လို့လည်းခေါ်တယ်KNN လို့လည်းcomment နဲ့တွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တူမေးထားပါတော့ဒီမှာဆိုဟို cluster ဘယ်နှခုခွဲလို့ရတယ်ပေါ့ဒီ data မှာဆိုဟုတ်ကိုနှစ်ခုပေါ့ဟုတ်ဒါတော့ obvious ဖြစ်ပါ နှစ်ခုပေါ့ sorry ဟုတ်ပါတယ်နှစ်ခုပါ but you will see okay And I would argue it's 2. There's a cluster over here and a cluster over here. And the cluster centers, respectively, lie right over here and somewhere over here. So that's the place we would like to find to characterize the data. Okay ကျွန်တော်တို့တိတ်သူအစိမ်းအောင်ပြောရတာသဘောမပေါက်လိုက်ပေါက်တယ်လို့ရှိလားမသိဘူးအစိမ်းအောင်ပြောရတဲ့ဟာ sorry ပါ Alex မနေ့ attention မပေးလိုက်ဘူးတစ်ချက်လာလဲဆိုခွင့်ပြလို့ရလားမသိဘူး Okay So over here, and the cluster centers, respectively, lie right over here and somewhere over here. So that's the place we would like to find to characterize data. သူက characterize data လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်ဘာပြောလဲ Alex နား Alex နားလဲရမမအောင်ဆိုရင်ပေါ့နော်အခုလောဆယ် Alex ကလာနှစ်ခုကိုညီမခွဲမြင်လိုက်ပေါ့နော်ခွဲမှာသူကအခုလောဆယ်အထဲမှာအောင်မှသူပြောချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ cluster inside cluster ကိုသူပြောချင်တာမျိုးဖြစ်နေတာလားမသိဘူးအဲ့လိုလားဒီနေ့ information သိမဆုံးတာလို့ဟုတ်တယ်အရင်ကဟုတ်ပြောသေးဘူးအဲ့ cluster center ထားရဲဆိုရပါတော့အဲ့ cluster center နာသူဒီ okay ကျွန်တော်ဆက်ကြည့်ထဲတော့ကျွန်တော်လည်းသိမျောတတ်တယ်ဆက်ကြည့်လိုက်ပါပို့တိလိုက်မယ်တော့မှ In k-means, you randomly draw cluster centers and say our first initial guesses sit over here and over here. These are obviously not the correct cluster centers. We're not done yet, but k-means now operates in 2 steps. Step number 1 is assign, and step number 2 is optimize. So let's talk about the assignment. For cluster center number 1, I want you to click on exactly those of the red points that you believe are closer to center 1 than center 2. Okay အဲ့တော့သူက k means ကသူက cluster center ရှာတယ်လို့ပြောရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာသူ k means လုပ်တယ်လို့က assign နဲ့ optimize ပေါ့သူမေးကွာဘာမေးမှမှန်းတော့မသိလိုက်ဟုတ်အဲ့ဒီ center နဲ့အနီးဆုံးနှစ်ခုကိုမြင်အောင် cluster အဲ့တော့ဒီဘက်အနီးဆုံးနှစ်ခုချက်လိုက် Okay ဟုတ်မှားတယ် sorry Okay တခုလည်းနဲ့ဟုတ်လားတခုပဲလားမဟုတ်ဘူး one more answer တခုဟုတ်ပါ assign question တော့ center ကိုတော့ဆွဲလို့ပြောမှာ center ကိုဘာဖြစ်လဲလောက်ပါဆိုပြောရမလားဟုတ် center cluster center ယူလိုက်တယ်ပေါ့ center တခုယူလိုက် center ခုနကတခုသူယူရတာနှစ်ခုอ่ะသူကလေရဟာလေးသူယူထားတယ်ပေါ့နော်လုံးဝအစိမ်းဝင်ပြောမှာ red ကိုယူလို့မရဘူးလားOkay ပြန်ကြည့်လိုက်တာပေါ့ပြန်ကြည့်အောင်သူဘာပြောလဲဆိုမကြည့်လိုက်ဘူးခဏမတည့်စကားပြောနေ In k-means with optimize. Step number 1, assign, and step number 2 is optimize. Let's talk about the assignment. For cluster center number 1, I want you to click on exactly those of the red points that you believe are closer to center 1 than center 2. Oh, okay
နီးဆုံး point center လေးနဲ့ center 1နဲ့2နဲ့ဘယ်ဟာလေး closer ဖြစ်လဲဆိုရင် center တော့ဒီဟာ center 1သူအနီလေးပြောအဒီအစိမ်းလေးသူပြောရတယ်ဟုတ် ဟုတ်တယ် ဟုတ် ဒီဟာလေးမဟုတ် အဲ့ဒါဆိုအနီလေးမဟုတ်လားဒီဟာမဟုတ်ဟိုဘက်ဒီဘက်ဟာဒီဘက်ဟာလေးရောဒီဘက်အနီလေးရောဒီအပေါ်အစိမ်းအဲ့ဒီအပေါ်အဲ့ဒါလေး ဟုတ်တယ် ဟုတ်ဟုတ် သူကနှစ်ခုရေးခိုင်းတယ် နှစ်ခုရေးခိုင်းတာဆိုအဲ့ဒါလေးရဲ့အောက်ဟာနှစ်ခုလုံးရေးကြည့်ပါအောင်โอเคအဲ့ဒါနှစ်ခု မှားတယ်လေ အဲ့ဒါ ဟုတ်လားနှစ်ခုလုံးမှားလားဟုတ်โอเคအဲ့ဒါနှစ်ခုမှားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဆို ပေါ့ပေါ့ one က assign 2က optimize အဲ့ဒါဘာပြောရလဲ ပထမ step နှစ်ခုရှိနေပေါ့နော်ပထမတော့ run လေး assign လုပ်မယ် optimize step မရောက်သေး assign မှာလည်းဆို tick size ဆိုအကုန်လုံးရွေးလိုက် Oh my god yeah like this is brute force attack no wait ဒီဟာလို့ဒီအနားဒီကောဟိုအဲ့ဒီပေါ့အဲ့နှစ်ခုပြောလိုက် okay ဒီအောက်ကဟာနှစ်ခုလို့ဆိုလိုက်အောက်ကအဲ့ဒီခွင့်နေပြော okay answer လို့ကြည့်answer လို့ကြည့် ဟုတ်မယ်ဟုတ်လားတဲ့ဟာ interesting okay အဲ့ဒါလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကခရက်ဒီအနီအပေါ်ဒီပေါ်အနီလေးလို့ okay ဒီအနီရဲ့အောက်ကအနီမှန်တယ်အောက်ကအနီလည်းလို့ဒီဟာလည်းလို့ပြီးအပေါ်အနီပေါ်အနီအောက်ကဒီအောက်ကဟာပြုတ် ဟာ အဲ့မလို့နဲ့အဲ့ဒါကိုလို့ okay အေးဒီဟာကိုပြုတ်ပြီးဒီဘက်ဒီနှစ်ခုထားကြည့်အပေါ်ဟာလေးကိုထားကြည့် ဆက်ပြီလား ပြည့်ကြည့်ပါအရင်အောက်ကဟာလေးမပါဘူးလားသူအောက်ကဟာလေးကိုဖြုတ်ပြီးအဲ့ဒါဆိုတာဒီသူ့ရဲ့ဘေးနာထိတ်နှစ်ခုထည့်ကြတယ်ဒီဘက်ထိတ်နှစ်ခုရင်ဟိုဘက်ထိတ်ထိတ်ကိုဒီဘက် okay just ရမ်းပြီတော့ပဲ okay you answer ပဲကြည့်လိုက်ပါဟဲ you answer လေးပဲကြည့် And the answer is this guy is closer. And I would argue these three guys over here are closer. And the way to see this is you can make a line between the cluster centers, and then draw an equidistant and orthogonal line. And that line separates the space into a half space that's closer to center 1, which is the one over here, and a half space that's closer to center number 2, which is the space over here. so little information not enough ဒီချာနားမနေဘူး The space over here. ဟုတ် A half space that's closer to center number to center number 1 which is the one over here, and a half space that's closer to center number 2, which is the space over here. okay နောက်တစ်ခုကြည့်လိုက်မှလည်းတွေ့တယ်အဓိကတော့သူ cluster center လုပ်ပြီးတော့ဒီနှစ်ခုရဲ့ distance ကိုအဲ့နှစ်ခုကြားတဲ့ကိုပဲ boundary line ခွဲလိုက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်သူဒီမှာပြောရတော့ ဟုတ်ကောင်ပါလေ SVM လို့ပြောတယ်လို့ဆွဲပြီး ဟုတ်တယ် SVN နဲ့အဲ့ပုံစံနိုင်မယ် ဟုတ်တယ်နော် သူကကြည့်ရတာဒီ cluster ပြန်လုပ်မယ်နဲ့တူတယ်သူအဖွဲလိုက်သူပြန်ဖွဲ့မယ်နဲ့တူတယ် okay ကျွန်တော်ဆက်ကြည့်လိုက်အောင် So now we know that these 4 points correspond to the present cluster center 1 that was randomly chosen, and these 3 points over here correspond to cluster center number 2. That's the assignment step. Obviously, that's not good enough. Now we have to optimize. And what are we optimizing is we're minimizing the total quadratic distance of our cluster center to the points. We're now free to move our cluster center. And think of these little blue lines over here as rubber bands. Now we're trying to find the state of minimum energy for the rubber bands where the total quadratic error is minimized. And for the top one, I'm going to give you 3 positions. They're all approximate, but pick the one that looks best in terms of minimization. And that's not a trivial question at all. So one could be right over here. One could be it stays where it is. And one could be right over here. Which one do you think best minimize or is minimized of the 3 positions, the total quadratic length of these rubber bands?ပို့တော့ဆိုပါသေး တစ်ချက်ပြန်ကြည့်ကြည့်အောင် okay ဒီမှာ short distance ကိုရှာခိုင်းတယ်မဟုတ်လားလဲဆို ဟုတ်တယ် minimize distance တော့ရှာခိုင်းတာ quadratic ဆုံးရော rubber bands. Now we try center to the points. We're now free to move our cluster center. And think of these little blue lines over here as rubber bands. Now we're trying to find the state of minimum energy for the rubber bands where the total quadratic error is minimized. And for the top one, I'm going to give you 3 positions.
They're all approximate, but pick the one that looks best in terms of minimization. And that's not a trivial question at all. So one could be right over here. One could be it stays where it is, and one could be right over here. Which one do you think best minimize, or is minimizer of the three positions, the total quadratic length of these rubber bands? Minimal အလဲရဟာပဲမဟုတ်ဘူးလားတစ်ခုပဲယူရမှာအလဲမဟုတ်ရင်ဘယ်ပဲဘေးပေါ့ ရမ်းကြရအောင် Okay submit မဟုတ်တော့ဘူးဟိုဘက်ကဟာပဲပို့ဖြစ်နေတယ် super Ooh, So after the assigned step, you can now see these little blue lines over here that marry data points to cluster centers. And now we're going to think about those rubber bands. They are rubber bands that like to be as short as possible. In the optimized step, we're now allowed to move the green cluster center to a point where the total rubber band is minimized. What? ဘေးနဲ့ဘေးကြားအကွာကို minimize လုပ်ချင်တာ အဲ့ cluster အဲ့ဟိုဟာအများကြီးရှိရနာလားအဲ့လိုလား Alex ကြီး အခုခုနအဖြစ်မှာပြန်ပြီလား မှန်တယ်လေမှန်ပြီးတော့သူရှင်းပြတာတိတ်မပေါ့ဘူး So after the assigned step, you can now see these little blue lines over here that marry data points to cluster centers. And now we're going to think about those rubber bands. They are rubber bands that like to be as short as possible. In the optimized step, we're now allowed to move the green cluster center to a point where the total rubber band is minimized. Oh, သူကဒီ green လေးကိုရွှေ့ချင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုပြောချင်တာလေဆိုတော့သူကတခြားဘာပါတယ်ပြအဲ့ဒါတွေပဲပြီးသွားလားဟုတ်တယ်ဟိုသူပြောချင်တာအမှန်ဆိုရင် clash လုပ်တယ်ဆိုတော့သူအနီးဆက်ဆုံးသူကစုလိုက်တဲ့သဘောလေးပဲလေသူက sum down randomly တစ်ခုရွေးလိုက်တယ်ရွေးပြီးတော့ဒီဟာနဲ့အနီးဆက်ဆုံးကဘာလို့ရှိလဲရှိရဟာကိုရှာပြီးသူအုပ်စုထည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒါမျိုးမဟုတ်ဘူးလား let's နားလဲလားဆိုဒါပေမဲ့ဒါမျိုးဘယ်လိုထည့်မလဲဆိုတာလို့သူ optimize လုပ်တဲ့နည်းလို့ရှိမယ်ထင်တာပဲသူက optimize လုပ်တယ်ပြောဘယ်လိုလုပ်လဲဘာလုပ်လဲသိတယ်မပြော rubber band ပြောတဲ့ဟာတိတ်တော့မမြင်ရသလားလို့မလို့ဘယ်လိုမြင်လဲဘာလို့နားမလဲလားသူပြောတဲ့ဟာကိုဒါမှပထမမတက်ကတော့ center ကို move လုပ်မယ် match point လုပ်မယ် hand off လုပ်မယ်အဲ့လိုမျိုးလေးရှိတယ်ပေါ့နော်okay စကြည့်အောင်သိနားမလဲလား let's say စကြည့်အောင်အဲ့ဒါပြီးတော့ Come on learning is fun သူကအဲ့ video ကသူကနှစ်ခါပြန်လောက်ကြည့်မှနားလဲတာကျွန်တော်စလုပ်တော့တယ်နှစ်ခါပြန်လောက်ကိုကြည့်ရတယ် Same exercise for the optimization step for the center below. I give you a couple of hypotheses, 4 in total. Pick the one that minimizes the total rubber length. Should be easy now. အနည်းနှစ်ခုကြာဟို ပြဿနာ ဟို line မှာဟာနှစ်ခုဟုတ်မဟုတ်အနည်းနှစ်ခုကြာဟုတ် တော့ဒီမှာလည်း point နေဟမ် try again ဟုတ်ကဲ့ we can just minimize the energy of သူအဲ့ဆိုလေစန်တာကိုပြန်ရွှေ့ကျင်တာတယ်ဥမာ3ခု2ခုနဲ့အနည်းဆုံးပြန်ယူလိုက်တာပြန်ရွှေ့လိုက်တော့ဟို2ခုနဲ့တော်တော်ကြီးနီးသွားတယ်အပေါ်ကကောင်ဆိုလဲအဲ့ဘက်ကိုရွှေ့လိုက်တော့ဟိုဘက်3ခုနဲ့လုံးဝ minimize ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခုကကျတော့ range တော်တော်ဝေးသွားတယ်ဟိုဘက်ညာဘက်ဆုံးကောင်ဘာဖြစ်လို့လဲမသိဘူး okay အဲ့တော့စက်ကြည့်လိုက်အောင်ပေါ့ So let's do it again now. With these new cluster centers, pick the one up here and click on all of the 7 data points that you now believe will be assigned to the cluster center on the left. So let's do it again now. With these new cluster centers, pick the one up here and click on all of the 7 data points that you now believe will be assigned to the cluster center on the left.
cluster center နဲ့အနည်းဆုံး payment point ကိုထပ်ရှာခိုင်းတာလားမသိ ဒီအစင်းက state cluster center ပဲဟုတ် ဟုတ်တယ် သူက cluster center တစ်ခုပဲ focus လုပ်တာနှစ်ခုလုံးအဲ့လို focus လုပ်ထားနေတာတစ်ခုလေဆိုရင်ဒီဘက်အနီးရရှိမှာပေါ့နှစ်ခုစလုံးဆိုရင်တော့လားဒီဘက်အဲ့ဒီဘက်ဟာတွေကြည့်မှဆိုရင်ဒီဘက် center နဲ့ဆိုတော်တော်လေးဝေးနေပြီလေ ဟုတ်သူဟိုခါတိုင်းလို့ပဲနော်ဒီခုရဲ့ခြားတဲ့ distance ပုံမူနေပြီးတော့ဟို boundary line သတ်မှတ်ပြီးတော့ဘာမှမတွေ့ ဒီ trans ကြည့်ပါဦးခင်ဗျ trans ကြည့်ပါဦးကျွန်တော်ဟိုဘက်၄ခုအနီးပဲသူက miss နေတယ်ဟုတ်မဟုတ်တော့မသိ ကျွန်တော်ဒီနှစ်ခုလေးခုဖြစ်မယ် one or more answer is not correct okay ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါပဲဟုတ်တယ်အဲ့ဒီအနီးလေးခုပဲ And this example is now all the four over here fit to the green one. In fact, the separating line is somewhere here. And in fact, after the next iteration of optimize, with the assignment of those 4 points to this cluster center and those 3 points to this cluster center, you can see that this cluster center will move straight into the center of those 4 points. And this cluster center will move into the center of those 3 points. And we truly achieved our result. We now have assumed it's 2 clusters, but our algorithm of iteratively assigning and optimizing has moved the cluster center straight into what we would argue is actually the correct centroid for those 2 clusters over here. That is called the k-means algorithm.သူမီးဆိုတဲ့သဘောတရားကွာသူ့ဘေးနားမှာရှိတဲ့အားလုံးမီးကိုရှာမီးအနည်းဆုံးရှိတဲ့ဟာကိုရွေးလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပြောချင်တာမဟုတ်လားမီးဆိုတဲ့သဘောကွာဆိုရတယ်သူ့ဗီဒီယိုတစ်ခုပဲရှင်းနေမလို့နောက်ခေါတော့ကိုယ့်ကိုဟို live ဖတ်မှရမယ်နေပြောတယ် university ကပထမကတော့ဒီ cluster center ရှာပါပြီးကြရင်ဒီအနည်းဆုံး point နဲ့ဖြစ်မဲ့ဟာကို optimize သွားယူလိုက်တယ်ပေါ့ပြီးရင်သူကအလဲချာတဲ့ကိုရွှေ့သွားတယ် center ကိုရောက်သွားတယ်ပေါ့ဒီထဲမှာပြန်ဗီဒီယိုပြန်ကြည့်ကျင်တဲ့ရှိလားနေကိုယ်ဒီနောက်ဆုံးတစ်ခုပဲတခြားနားလိုက်တယ်ရှေ့ရဟာကြီးကတိတ်နားမလည်ခဲ့ဘူးနော်နောက်ဆုံးကအလဲရွှေ့ရအောင်နားလိုက်တယ်ရှေ့ရဟာကြီးကဆင်းသူကတကယ်တော့သူ့ကိုစီရလေးအဆင်းခေါ်ပြီးပို့ပြီးတော့တိုင်ပတ်နေရသလားဟုတ်တယ်သူတခါလေးပြောပြလိုက်ရင်ပြီးနေပြီဟုတ်တယ်အရင်ဘေးစုတော့ကလည်းအဲ့လိုပဲဒီတခါလေးပြောလိုက်ရင်ရအဆင်းခေါ်ပို့ပြီးရှုပ်ကုန်တာဟုတ်တယ်သူဘေးစုရှင်းတော့ကလည်းဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ဒီ visualization ကြရင်တော့ပိုမြင်မယ်ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ဟုတ်မယ်အဲ့ဒါမြင်မှာတက်ကြည့်လိုက်တာဟုတ် You learned about k-means? Katie is going to give you one more example of how to apply k-means in practice. Now I want to show you a visualization tool that I found online that I think does a really great job of helping you see what k-means clustering does. And that should give you a good intuition for how it works. So I'd like to give a special shout out to Naftali Harris, who wrote this visualization and very kindly agreed to let us use it. I'll put a link to this website in the instructor notes that you can go and play around with it on your own. So it starts out by asking me how to pick the initial centroids of my clusters. I'll start out with randomly right now. What kind of data would I like to use? There are a number of different things here, and I encourage you to play around with them. A Gaussian mixture has been really similar to one of the simple examples we've done so far. So Gaussian mixture data looks like this. These are all the points that we have to classify. The first question for you is, how many centroids do you think is the correct number of centroids on this data? 3 centroid 3 or 2 အဲ့ဒါ3လို့မြင်တယ်ဟုတ်မဟုတ်လို့ပြအောင်3ပဲပေါ့ဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်တော်လာပြီကိုလေးတော်လာပြီကောက်ကလေးပြောင်းပါသူကcentroid လည်း randomly ပါပဲ randomly Gaussian mixture ဘယ်လိုလဲပါhappy ပါပဲဒီမှာတော့ centroid ကိုရှာပြီး optimize သူအဲ့ဒါ method တစ်ခုရှိနေတယ်သူက
ဆိုတော့ central method ကိုရွေးမဲ့ဟာပဲ center ကိုပဲဟာရွေးမဲ့ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတနည်းမဟုတ်တနည်းရှိမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှသူက optimize လုပ်တဲ့ step နှစ်ခုပြောမယ်ဟုတ်ကဲ့at central ကိုအဲ့ဒါကြီးနှစ်ခုနောက်တစ်ခုထပ်နှစ်ခုနဲ့ကိုနှိမ့်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုထပ်အကြည့်နောက်တစ်ခုထပ်အကြည့်လို့ရမှာအကြည့်ပါအောင်အစိမ့်နေ move လို့ရတာ move ကြည့်ပါ move လို့ရလားစင်move လို့မရဘူးဗော၄ခုလောက်သူထည့်ရတယ် okay တခုပါအဲ့ဒါဒီအစိမ့်လေးကို move လို့ရမရသိချင်တာမရအောင်နော်မရဘူး randomly လောက်ထားတော့မရဘူးထင်တယ်okay randomly ဖြစ်မယ်ခုနအဲ့ဆို randomly လောက်ထား okay randomly နှစ်ခုလောက်ထည့်ကြည့်အောင်ကိုကြည့်ပါအဲ့လိုခွဲပေးလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ပြောရလို့ပဲလေဒီနှစ်ဒါဒီ distance နေပြီးတော့ boundary line သတ်မှတ်လိုက်ပြီးတော့ဒီဘက်က chance ဆိုအနီအောင်ပေါ့ဒီဘက်ကဆိုအပြအောင်ပေါ့central ပေါ်မူတည်ပြီးတော့တို့ခွဲသွားတာပေါ့ k means က update central random ရွေးပဲဆို choose by mindset ကိုတော့ရွေးကြည့်ရောကိုရွေးရင်ဘာဖြစ်မယ်လဲchoose ဆိုရင်လုပ်လိုက်ရောကိုကြိုက်တဲ့နေရာမှာတခုအဲ့အလဲမှာတခုထားကြည့်အောင်အလဲမှာသုံးခုသူ့အလဲသုံးခုတော့ထည့်ရအောင်ပေါ်ကအလဲအောက်ကအလဲသုံးခုလုံးတဲ့အလဲစီတော့ထည့်ရအောင်ဒါထွက်လာမှကြည့်အောင်အလဲဆိုတာအဲ့ဟာပစ္စည်းတွေအလဲလေခင်ဗျာဘာလို့အပြင်အလဲတော့ထည့်လဲဟုတ်အဲ့လောသဘောပါပြီဖိုင်ဒီမှာကလီအဲ့ဒီကအလဲပြီးရင်ဒီကအလဲပြီးရင်နောက်ဒီကအလဲတော့ကြည့်အောင်โอเคအဲ့ဒါသုံးခုလုပ်ကြည့်အောင်လုပ်ကြည့်အောင် boundary line လို့ပိုင်းပြီးတော့သူ central ပဲရှာ boundary line ကသူ point တောက်လေမောင်လေးအဲ့ဒါဆိုအဓိကကြောက်က central ကပမာလဲပြီးတော့မှ boundary line ကိုဆွဲပေးရလေအဲ့ central ကကိုယ့်ကိုချလိုက်တော့ဟိုဖြစ်သွားအောင်အေးပေါ့ကိုယ် actually သိနေရဆိုသိတယ်မလားသိမမလားဟုတ်ချိုက်တော့လှလာတာပေါ့လှသွားတယ်ပေါ့ဟိုပါကလီစကလီအောင်စကလီ farthest point constantဒီကောင်သူဒီသွားတဲ့ရှိတ်ကခုနကလိုမျိုးဒီ boundary တွေပိုင်းပဲသူသွားတာဒီနှစ်ခုကြားတယ်ဆို distance ကိုယူပြီးတော့မှထပ်ပိုင်းလိုက်တယ်ပြီးတော့ဒီနှစ်ခုကြားထဲမှာဆိုဒီ distance ကိုထပ်ပိုင်းလိုက်တယ်ဒီနှစ်ခုကြားဆိုဒါထပ်ပိုင်းလိုက်တော့သူကသူ cluster လုပ်ပြီးသားလို့ဖြစ်တော့ဟုတ်ပါပြီဒီမှာလည်းတော်တော်လေးရှိထားရပါတော့ဒါကတော့ကိုယ့်ကိုဟိုအားတဲ့ချိန်လေးမှာစိတ်ဝင်စားရင်တော့ဝင်ဖတ်လို့ရတယ်ပေါ့ link လွှဲအောင်ကျွန်တော်အခုချပေးလိုက်မယ်ဟုတ်ပါပြီနောက်တစ်ခုညာ24ခု24ခုဆိုတော့ဒီနေ့ဒီပေါ့နော် cycle length သုံးပြီးတော့ TP နော်မဆိုးဘူးပေါ့နော်2ရက်လောက်နေပြတ်လောက်မဲ့အချိန်ကြီးရှိတယ် One of the things that's immediately apparent once I start assigning my centroids with these colored regions is how all the points are going to be associated with one of the centroids, with one of the clusters. So you can see that the blue is probably already in reasonably good shape. I would say we got a little bit lucky in where the initial centroid was placed. It looks like it's pretty close to the center of this blob of data. With the red and the green, it looks like they're sitting kind of right on top of each other in the same cluster. So let's watch as k-means starts to sort out this situation and get all the clusters properly allocated. So I hit go. The first thing that it does is it tells me explicitly which cluster each one of these points will fall into. So you see that we have a few blue that fall into the wrong cluster over here, and then of course the red and the green. So this is the association step, as all the points are being associated with the nearest centroid. And then the next thing that I'll do is I'm going to update the centroid. So now this is going to move the centroids to the mean of all of the associated points. So in particular, I expect this green point to be pulled over to the right by the fact that we have so many points over here. So let's update.
Now this is starting to look much better. If we were to just leave everything as is, you can see how the clustering was before. So now all these points that used to be green are now about to become red. And likewise with a few blue points over here. You can see how even just in one step from this bad initial condition, we've already started to capture the structure in the data pretty well. So now I'm going to reassign the points, iterate through this again. So reassign each point to the nearest centroid. And now things are starting to look very, very consistent. There's probably just one or two more iterations before we have the centroids right at the middle of the clusters. So I update and reassign points. No points have changed. So this is the final clustering that would be assigned by k-means clustering. green green and red ဟိုအပြည့်မမြင်အောင်ဗျ ကျွန်တော်လည်းဒီလောက်ပဲမြင်ရတာဒီအခုရောဟုတ်ကြမြင်ရပါတယ်ဟုတ် share ပေးပြီးပြန်ဖွင့်ပြီနော်ဟုတ်အခုရောဟုတ်မြင်ရပြီဗျဟုတ်ခင်ဗျာ If we were to just leave everything as is, you can see how the clustering was before. So now all these points that used to be green are now about to become red. And likewise with a few blue points over here. You can see how even just in one step from this bad initial condition, we've already started to capture the structure in the data pretty well. So now I'm going to reassign the points, iterate through this again. So reassign each point to the nearest centroid. And now things are starting to look very, very consistent. There's probably just one or two more iterations before we have the centroids right at the middle of the clusters. So I update and reassign points. No points have changed. So this is the final clustering that would be assigned by k-means clustering. So in 3 or 4 steps, using this algorithm, I assigned every point to a cluster, and it worked in a really beautiful way for this example. ကြည့်ရတော့ reassign လုပ်တဲ့ချိန်ဟိုတကယ်လည်း run တဲ့ချိန်ဒီ weight တွေ bias တွေပဲအဲ့လို update လုပ်ပြီးတော့ပဲသူပြန်လုပ်သွားလားမသိဘူးဒါတော့သူ coding ကြမှာပဲကျွန်တော်တို့သိမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုသွားလိုက်မယ်နော် Okay. Now I'm going to show you another set of data that won't work out quite so perfectly, but you can see how k-means clustering is still, and the type of data that I'll use in this example is uniform points. This is what uniform points look like. It's just scattered everywhere. So I wouldn't look at this and say there's clear clusters in here that I want to pick out, but I might still want to be able to describe that, say these points over here are all more similar to each other than these points over there. And k-means clustering could be one way of mathematically describing that fact about the data. So I don't a priori have a number of centroids that I know I want to use here, so I'll use 2. Seems like a reasonable number. 1, 2. And then let's see what happens in this case. A few points are going to be reassigned. Move the centroids. So you can see that there's a few more little adjustments here, but in the end, it basically ends up just splitting the data along this axis. If I try this again, depending on the exact initial conditions that I have and the exact details of how these points are allocated, I can come up with something that looks a little bit different. So you can see here that I ended up splitting the data vertically rather than horizontally. And the way you should think about this is the initial placement of the centroids is usually pretty random and very important. And so depending on exactly what the initial conditions are, you can get clustering in the end that looks totally different. Now, this might seem like a big problem, but there is one pretty powerful way to solve it. So let's talk about that.တူပြောရတာပေါ့နော်ဒီ initial point ချရတယ်အရေးကြီးရပေါ့အဲ့ initial point ကလွယ်သွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ပိုင်းနဲ့အချိန်ကြာရင်လည်းလွယ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ to solve it. result မထွက်နိုင်ဘူးပေါ့ကျွန်တော်တို့ကတည်းက data တွေအကုန်လုံးကကျွန်တော်ခါတိုင်းသိလို့မျိုးဘယ်ကတော့ blue point ဘယ်ကတော့ red point လို့မသိရောဘူးအဲ့ဆိုဒါက unsupervised learning ဆိုတော့ဒီရှိရ data ပြန့်နေတာကိုမှကျွန်တော် clustering ပေါ်ဒီ centroid တွေ cluster center တွေရှာပြီးတော့ပဲသူကပိုင်းနေရပါတော့ကျွန်တော်လည်းအခုမှဒီ clustering ကိုစလုပ်ပြီးတော့အရင်ကြီးတော့မပြောတတ်သေးဘူးဒါမဲ့ဒီကောနော်ခုန initial point ချတာပေါ့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ powerful ဖြစ်တဲ့ဟာရှိသေးရဆိုတော့ပြီးတော့သူပြောရတယ်ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အဆင်ပြေကြလားခင်ဗျာဟုတ်ပြည့်ရဗျဒါတော့နားလေဟုတ်ကဲ့ပါ
Now that I've explained the theory of k-means clustering to you, I'm going to show you how to use the scikit-learn implementation to deploy it in your own studies. So I start over here at Google, and I find that there's a whole page on clustering in scikit-learn. The first thing that I notice when I get to this page is that there are many types of clustering besides just k-means clustering. So all of these different columns right here are different types of clustering. We won't go into all of these. Instead, I want to use this page to navigate to the k-means documentation that you can get a little bit of a better idea of how this is handled in scikit-learn. So here's a list of all the different clustering methods that I have. And here, the first item on the list we see is k-means and some summary information about the algorithm. So one of the parameters that you have to define for k-means is the number of clusters. Remember, we had to say at the outset how many clusters we want to look for. And this is one of the things that can be most challenging actually about using k-means is deciding how many clusters you want to try. Then it gives us some information about the scalability, which basically tells us how the algorithm performs as you start to have lots and lots of data or lots of clusters. A use case, which gives us a little bit of information that this is good for general purpose when you have clusters that have even number of points in them and so on. And last, that the way that k-means clustering works is based on the distances between the points. So very consistent with what we've seen so far. Let's dig in a little bit deeper. Now we're at the k-means documentation page, and there are 3 parameters in particular that I want to call your attention to. The first and most important one is n clusters. The default value for n clusters is 8, but of course we know that the number of clusters in the algorithm is something that you need to set on your own based on what you think makes sense. This might even be a parameter that you play around with. So you should always be thinking about whether you actually want to use this default value or if you want to change it to something else. I can guarantee you that you're mostly going to want to change it to something else. The second parameter that I want to call your attention to is max iter equals 300. Remember that when we're running k-means clustering, we have an iteration that we go through as we're finding the clusters, where we assign each point to a centroid, and then we move the centroid. Then we assign the points again, we move the centroids again. And each one of those assign and move steps is an iteration of the algorithm. And so max iter actually says how many iterations of the algorithm do you want it to go through. 300 will usually be a very reasonable value for you. In fact, most of the time, I would guess that it's going to terminate before it gets to this maximum number. But if you want to have a finer level of control over the algorithm and how many times it goes through that iteration process, this is the parameter that you want. And then the last parameter that I'll mention, another one that's very important, is the number of different initializations that you give it. Remember, we said that k-means clustering has this challenge that depending on exactly what the initial conditions are, you can sometimes end up with different clusterings. And so then you want to repeat the algorithm several times so that any one of those clusterings might be wrong, but in general, the ensemble of all the clusterings will give you something that makes sense. That's what this parameter controls, is basically how many times does it initialize the algorithm? How many times does it come up with clusters? You can see that by default, it goes through it 10 times. If you think for some reason that your clustering might be particularly prone to bad initializations or challenging initializations, then this is the parameter that you want to change. Maybe bump the number of initializations up to a higher number. But again, just to reiterate, of all those parameters, number of clusters is definitely the one that's the most important and that you should be playing around with and thinking really hard about the most. အဲ့တော့ဒါကအများအရင်တော့ပြောရပါဘူးဒီ scikit-learn 3မျိုးကျွန်တော်ရှင်းမယ်ဆိုရင်ပေါ့ဒီ class ဒီ hyperparameter 3မျိုးကဒါအရေးကြီးရပါတော့ဒါ default အတိုင်းတချို့ဟာတွေကထားလို့မရဘူးတချို့ဟာတွေကထားလို့ရပါဒီကမှာ number of cluster ရဲ့စရလာချင်းလုပ်တဲ့ချင်း initialization ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုနကဒီ visualization မှာပြသွားတယ်ပေါ့နော်ပြသွားတဲ့မှာသူက iteration အမျိုးမျိုးပေါ့ဒါ reassign လုပ်လိုက် update လုပ်လိုက် reassign လုပ်လိုက် update လုပ်လိုက်ပေါ့နော်ဒါကို iteration ပေါ့ max iteration လို့အဲ့ဒါကိုပြောတာပေါ့အဲ့ဒါကို8 parameter သုံးဖို့သူကစားပြလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒီနောက်တစ်ခုကြာရင်โอเคအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ထိကြာရင်ရမလဲဆိုတော့ခုနည်းနည်းလေးကြာတော့အားလုံးပြီးနေကြလောက်ပြီးတော့ထင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီပေါ့16လောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ချက်လိုက်ကြတာပေါ့ဟုတ်အဆင်ပြီးလားခင်ဗျာ16လောက်ဆိုရင်ဟုတ်ပြည့်ပါတယ်ပြည့်ပါတယ်ကြ Now this wraps up what we're going to talk about in terms of the k-mean algorithm.
What I'll have you do is practice much more in the coding aspects of this in the mini project. But before we do that, here are a few thoughts on things that k-means is very valuable for, and a few places where you need to be careful if you're going to try to use it. Quiz. So now we're going to look at the limits of what k-means can or cannot do. And you're going to try to break it and specifically talk about local minima. And to do this, I'm going to ask you a question that you can think about and see if you get the answer right. Suppose you use a fixed number of cluster centers, 2 or 3 or 4. Will the output for any fixed training set always be the same? So given a fixed data set, given a fixed number of cluster centers, when you run k-means, will you always arrive at the same result? Take your best guess. Fixed train. တူရင်တော့တူတော့တယ်နော်အချိန်တိုင်းပဲဒါစက်တာဒါပဲဆိုရင်နော် ဟုတ်တယ် cluster ဒီ training set တွေတူတယ်နော် သူကဟိုပထမဆုံး point လွဲရင်ဒါလွဲမယ်ပြောအောင်တူရဆိုတော့တူမှာပါ yes you are correct that fixed training မဟုတ်ဘူးရ produce fixed training set ဆိုရင် use the same result ပေးတယ် so no ဘယ်လိုလဲအဲ့သူရှင်းပြမယ်တူပါတယ် And the answer is no. As I illustrate to you, k-means is what's called a hill climbing algorithm. And as a result, it's very dependent on where you put your initial cluster centers. Hill climbing algorithm လိုပဲဆိုတော့ အော်သူကဟို initial တွေ့မပြောလိုက်သေးဘူးနော်မေးခွန်းထဲမှာအဲ့ပိုင်းမှတ်လိုက်လို့လွဲသွားမေးခွန်းဖတ်တာသူက training set တွေ့ရပြောဟို initial တွေ့လို့မပြောဘူးမေးရတဲ့မှာဟုတ်တယ်အဲ့ကြောင့်ဟုတ်တယ်ဘိုးယူဆိုင်တာ initial တွေ့ယူဆိုင်တာအဲ့ကြောင့်ဟုတ်တယ်အဲ့မှလွဲရ Counter-intuitive clusters. So let's make another data set. In this case, you're going to pick 3 cluster centers, and then conveniently we'll draw 3 clusters onto my diagram. Obviously, for 3 cluster centers, you want a cluster to be here, and right over here. So my question is it possible that all these data points over here are represented by one cluster, and these guys over here by 2 separate clusters? Given what you know about k-means, do you think it can happen that all these points here fall into one cluster and those 2 fall into 2 clusters as one what's called a local minimum for clustering? No လို့ထင်တာ အဲ့လိုသူကခွဲနေတာတော့ခွဲရမှာနော်စန်တာရေမူတည်ပြီးတော့ဟမ်မရဘူးလား just no ကျွန်တော်ခွဲနေတာခွဲရမယ်ချင်းနေမသိဘူးရအချာ ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်မင်းရခွဲလို့ရတယ် please think about the edge cases for initial edge case for initial are there initial conditions that could resultအဲ့မဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ cluster စိ centroid ကဒီမှာရောက်မှာပေါ့ initial ပေါ်မူတည်တာဆိုတော့ okay နောက်တစ်ခုဆက်ကြည့်အောင် Let me give you another example and ask you a quiz. Suppose we have data just like this over here. Do you think there could be a local minimum if we initialize this data set with 2 cluster centers? Is there a stable solution by which the 2 cluster centers would not end up one over here and one over here? Or put differently, does there exist a bad local minimum? Yes or no?သူကလေ local minimum ကိုဘယ်ချိန်မှပေါ်နိုင်နေဆိုတော့မရှင်းပြသေးဘူးနော်ဒါကြီးလာမင်းနေ ဟုတ်တယ် အားကြောင့် local ဘယ်လိုဒီလို local minimum ဖြစ်နိုင်လဲ ဒီထိုင်မှာဘယ်လိုလဲဆိုတော့သူကတဲ့ဖောင်သူကနင်တို့ငါ question ရင်မေးမယ်နင်တို့မသိဘူးမလားကိုမသိ okay နင်တို့ငါဒါလုပ်ရမယ်ဆိုတာညအောင်တော့လေမှာနင်တို့ပြီးတော့မှသူလိုက်ဒါလေးဘယ်လိုသိချင်အဲ့လိုသူ backward သွားနေတာသူကအရင် question မေးတယ်ပြီးတော့မှအဖြစ်ရပါတယ်ဆိုလိုက်ပြီးကိုကလိုက်ရှာနေရတယ်ချင်း ဟုတ်တယ်
Okay, that cast. You don't can find Think of imaginative initial condition. Yes, or let the chama excellent, great, good job. Oh, you must have yours. Oh, farm job. Check the solution to see. Video Reggie came on. Okay, okay, Tavi no take it over. Oh, video about it. Tavi kind of. Oh, một few answer bà mày thì hô video mà. Sorry. And I would say the answer is yes. You could make it so that the cluster centers sit right on top of each other. And the separation line looks like this. And all the top points are associated to the top cluster center. All the bottom points are associated to the bottom cluster center. Granted, it's unlikely to have initialization like this, but if it happens, then the algorithm would believe that this is one cluster and this is another cluster. If you rerun it and you initialize differently, say one of the cluster centers is over here, then your separation line would fall like that, and the clusters would automatically resolve themselves. It's unlikely, but there exists a bad local minimum, even in the example I showed you over here. Now, as a rule of thumb, the more cluster centers you have, the more local minima you'll find. The more clusters you have, the more local minima you find. But they exist, and as a result, you are forced to run the algorithm multiple times. Oh, kuna mi ya wa sawai le lo le ne ba ma bi ro ai lo pon lo so. Khwe ra ni ma. Cluster ချရတဲ့အချိန်မှာဟို initial လွဲသွားလို့ bad local minima ထွက်တယ်လို့ပြောရတာမသိဘူးကျွန်တော်ထင်တော့ဟုတ်ကဲဟုတ်ပါတယ် Okay ဒါ mini project တွေအကြီးကြီးအောင်ဒါပြီးတော့တည်တော့ Welcome to the mini project on k-means clustering. You know a lot about k-means clustering at this point, but it's been all on sort of made up data sets for pedagogical purposes. Now you're going to be doing k-means clustering on real data, in this case, the Enron finance data. And as we sometimes do in the second part of the mini project, we're going to give you a sneak peek at the next lesson, which is on feature scaling. Feature scaling is some pre-processing that you can do on your features, and it will actually change the output of your clustering algorithm after you've performed feature scaling. So you'll get an idea of what's at stake when you do something like that. Welcome to the mini project. Enron ဟာဝက်သုံးမှာပဲ Okay ဒါတော့မနေ့ပြင်မှာပါဒီမှာကျတော့ our final goal တူတဲ့ identifying the person of interest လူတယောက်ချင်းစီရဲ့စိတ်ဝင်စားတာကိုလိုက်ရှာလို့ဆိုကျွန်တော်ခုနရုပ်ရှင်ဟာလိုမျိုးပါပဲ since we have labeled data တဲ့ this is not a question that calls for this is not a question that particular you will get some or ဟောတော့ label data လို့လည်းပြောပြီးတော့ဒါမဲ့ label data ပေးပြီးတော့ gaming ဟာလို့ခိုင်းတာပဲ play around with feature scaling နဲ့ Okay အဲ့တော့ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်တော်ပြီပေါ့နော်နောက်နေ့ပေါ့တပတ်ခါပေါ့ဒီ Friday ပေါ့နော် Friday ဒါလေးအပြတ်ဖြတ်မယ်ပေါ့ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့ကဒါစလေ့လာတယ်ဆိုတော့ဒါ machine learning ပဲပေါ့နော်တကယ်တမ်းကျွန်တော်တို့ deep learning မှာဒီ algorithm တွေမသုံးဘူးပေါ့နော်ဒီ neural network ပို့ပြီးမြင့်တဲ့ architecture တွေသုံးလို့ဒီ algorithm လောက်နဲ့သုံးလို့မရဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ optimization algorithm တွေဖြစ်တဲ့မှတ်မိကြလားတော့မသိဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ loss function တွေ gradient descent တွေအဲ့အရာတွေကိုပဲကျွန်တော်တို့ဟိုအဓိကသုံးတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ဟိုကျွန်တော်ပထမဆုံး workshop မှာလုပ်သွားတဲ့ဒီပေါ် data set တွေပေါ်မူတည်ပြီးအဲ့လိုမျိုးတကယ်တော့ပိုင်း boundary လုပ်ပြီးတော့ပဲပိုင်းနေရပဲပေါ့နော်အမှဒီပေါ်ကို algorithm ကို join လောက်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုး data set ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်သူကဒီ machine learning ကသူ့ role သူ့ရဲ့အသုံးဝင်တယ်ပေါ့ machine learning ကအဲ့လိုမျိုးနေရာတွေမှာတကယ်ပဲကျွန်တော် deep learning ပေါ့နော်ကျွန်တော်GAN တွေသုံးမယ်တို့ image တွေကို classification တွေလုပ်မယ်ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့ hand gesture တွေကို recognition တို့ face recognition အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ algorithm လောက်နဲ့လုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ neural network ဒီမှာ deep neural network တွေ
hidden layer အများကြီးကိုသုံးပြီးတော့မှကျွန်တော်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာပေါ့နော်okay ကိုကပေါ့ဒီ machine learning ကျွန်တော် workshop မှာလုပ်သွားလို့မျိုးဒီ data တွေကိုထုတ်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီ data set ထားရှိ data တွေကိုအပိုင်းလိုက်ထုတ်ကြည့်ပြီးတော့ပေါ့ဒီ predict လုပ်တာပေါ့နောက်ဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲပါလဲပေါ့နော်သူလည်းအဓိက prediction ပါပဲဒါပေမဲ့ကိုကပေါ့ဒီ machine learning ဘက်ကိုပိုစိတ်ဝင်စားတဲ့သဘောကျရဲဆိုတော့ဒီ algorithm တွေကိုတေချာလေးလိုက်လုပ်တင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တော့ဒီ deep learning ဘက်ကိုဦးစားပေးပြီးသွားနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒီ clustering ဆိုတာပါလဲပေါ့ဘယ်လိုအလုပ်လုပ်လဲအဲ့လောက်သိအောင်ပဲပေါ့ကျွန်တော်တော့သွားနေမှာဟုတ် deep ကြီးတော့လိုက်တော့မသွားသေးဘူးပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာပေါ့နော်ကို interest ပေါ်မူတည်ပြီးတော့လိုက်လုပ်တဲ့လိုက်ကြည့်ရခြင်းပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောရပါခင်ဗျဒီထဲမှာလေးdeep ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဖြစ်တော့ဆက်စုကြည့် deep learning ဘက်ကိုသွားမယ်ကိုဘယ်နည်း3ယောက်ထဲမှာဘယ်သူတွေကသွားမလဲမသိဘူး deep learning ကျွန်တော်ကတော့အခု deep learning ပဲဟုတ် deep learning ပဲဟုတ်ကဲ့ deep learning ဘယ်ဟာလေးလုံးနေကြလဲမောင်လေးတို့ကိုကျော်သူကိုကျော်မင်းကျော်သူဘယ်ဟာလေးလုံးလဲမသိဘူးကျွန်တော်ကလေကိုကပြောတဲ့ဒီdeep learning specialization ကို course 1လုပ်နေရခင်ဗျဟုတ်ကဲ့လောက်နော်ပြီးသွားရင်လည်းဆိုတော့ဒီ course 3ကိုစခေါ်ရမယ်ဒီလကုန်ကနေလည်း course 3စခေါ်ဖို့ plan ဆွဲနေပါလေလို့နော်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့တိုင်းပါလို့ဟုတ်ပြီလားဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ fighting course 2ပြီးအောင်လုပ်လိုက်ဟုတ်ပြီလားနည်းနည်းလွယ်ပါတယ် course 2ကတနေ့ကြာအောင်မယ် course 2 theory ပဲဆိုတော့လေဟုတ်ကဲ့ပါကိုဖြစ်ပြီးဒီနေ့ stop လုပ်ဘူးလားဟုတ်ပြဟုတ် okay ပါအဲ့တော့ကျွန်တော် stop လုပ်ပြီးမှပဲကျွန်တော်တို့ chit chat လုပ်တာပေါ့โอเคပါအားလုံးကြည့်ပြီးတဲ့ video တင်ပါတယ်ခင်ဗျာ AVS YouTube channel like and subscribe လုပ်ပေးပါခင်ဗျာအားလုံး good night ပါ